kitaballahil mastur wa yu'addul kaun li kitaballahil manzur wa kullun min hadainil kitabaini yu'ayyid al-akhar wa ja'alallahu nafsal insaniyata ihda mazahiri tajalli uzmatihi subhanahu wa ta'ala faqala muhaddithan an hadzal amri qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Fussilat al-ayah ats-tsalitsah wal khamsin. Maladzi tusyiru ilaihi al-ayatu fi majalil ulumil kauniyati wa majalil ulumil afaq. تمام، جزاكم الله خيرا. هنا قال تعالى سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. في الآفاق وفي أنفسهم. تمام. هنا في سؤال: ما الذي تشير إليه الآية في مجال علوم كونية ومجال علوم الأنفس؟ هنا آفاق وأنفس، أين الكونية؟ Afaq. طيب، هذا كونية آفاق. ممتاز، جزاك الله خير. الأنفس وفي ulumul anfus. وأنفسهم. نعم، أنفس. الأنفس يعني البشر، ما يتعلق ما يتعلق بالبشر تماما، جسمه و وأعضاء جسمه وكل ما يتعلق به، عقله، جلده، كل ما يتعلق به. الآفاق الكون الذي نعيش فيه. طيب، أنا الآن أريد منكم إجابة واحدا، أريد شخصا آخر يجيب. ما هي الآية التي أنتم تعرفون، آية قرآنية، آية واحدة التي لها إشارة أقول لك إشارة أو معنى تشير، أو لها يحمل معنى الكون، يتحدث الكون. أعطيني آية تتحدث عن الكون غير القارئ، الجالسون في غرفة الرجال والنساء. أعطيني آية، إذا سمعته يعني هذه الآية تتحدث عن الكون أو تشير إلى كون أو تحمل معنى ما يتعلق بالكون. إن آية في واحدة. خلق السماوات والأرض. نعم. إن في خلق السماوات والأرض لآيات لقوم يعقلون. آه. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض آيات لقوم يعقلون. يأكلون. جميل، هذه الآية واضحة جدا. واضحة جدا أن نزول مطر وأن نبات أو خروج النبات من الأرض بسبب المطر. جميل، بارك الله فيك شيخ أمين. الباقي: مرج البحرين يلتقيان. مرج البحرين يلتقيان. زيد الآية. بينهما برزخ لا يبغيان. زيد الآية. فبأي آلاء ربكما ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. ما شاء الله. مرج البحرين، بحر، هل هو يتعلق البحر يتعلق بمجال عبادة؟ بحر، هل هو هداية أنا البحر مرج البحرين، هل هذه هداية في العبادة أو هداية في المعاملة أو في الأدب؟ مرج البحرين يلتقيان وأنزل من السماء ماء، فيه هداية. هل هذه هداية مرتبطة بهداية قرآنية في مجال ماذا عندنا؟ مجال عبادة أو مجال أدب والمعاملات، أم أي مجال هذا؟
نزول الماء من السماء، أي مجال هذا؟ العقيدة. طبعا العقيدة يدخل، العقيدة دائما مجال عقيدة يدخل، لكن نحن نريد نزول المطر من السماء. أين نزول المطر من السماء؟ ثم ماذا قال الأخ؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ، في البحر هناك برزخ حتى لا يلتقيان، ينفصلان، ثم يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، لكل بحر له لؤلؤ والمرجان مختلف. خلاص اتفقنا؟ يعني هذا الكلام عن البحر وعن السماء وعن المطر، إذا أردنا أن ندخل، أين ندخل؟ في مجال الأربعة، في المجالات الأربعة، مجالات الأربعة قلنا عقيدة ibadah. وعبادة والأدب والأخلاق، قلنا Adab كذا. إذا أردنا أن ندخل، نستطيع أن ندخل إلى أي مكان. قال الشيخ عقيدة. أمين في العقيدة. صحيح؟ Oh, صحيح أم لا؟ صحيح. صحيح، يدخل في العقيدة. هذا لا يدخل في العبادة، هذا ليس موضوع العبادة، موضوع السماء نزول المطر. ولا يدخل في الأخلاق، ولا يدخل أيضا في المعاملة. نعم، يدخل هذا في العقيدة، لأن الآية كلها، كل آية من الفاتحة إلى الناس دائما يدخل في مجال العقيدة، دائما، إما بالإيمان بالله، قدرته وعلمه وعظمته وجلاله، تمام، وعلمه، إما هذا، وإما يدخل في مجال العقيدة عن الملائكة كثير، يعني عن الملائكة، عن الرسل، عن أي شيء، لكن كل ما يتعلق بالله، كل ما يتعلق بالله، العلم بالله وقدرة الله وعظمة الله وجلال الله وعلم الله، يعني هذه الآية يدخل هناك، ممكن هذه الآية ندخلها هناك. فهمتم؟ يعني أن نزول السماء ممكن ندخله إلى علم العقيدة، نستهدي من هذه الآيات قدرة الله. فهمتم أم لا؟ إن شاء الله فهمتم. فهمتم إن شاء الله. يعني ممكن إدخال الآيات الكونية في باب العقيدة. في مجال عقيدة، في الرقم الأول، وهو العقيدة، الإيمان الإيمان بالله. billah. نعم، الإيمان بالله، يعني الإيمان بقدرته، الإيمان بعظمته، الإيمان بجلاله، بعلمه. ممكن ندخل هذه الآية عن السماء، والآية عن ماذا قلنا؟ الآية عن البحر، هذه الآية ممكن ندخلها هنا. لا يمكن إدخاله في العبادة، ولا يمكن إدخاله في الأخلاق، ولا أيضا في المعاملة. طيب، سؤال آخر عن السماء وعن البحر وعن الحيوان مثلا، وعن ماذا آخر؟ عن السحاب، عن الأرض، عن الآية عن الفلك، عن النجوم، تمام. هل في إمكانية، هل ممكن أن نضعه في علوم كونية؟ هذا هو السؤال. اتفقنا أنه متعلق بعلم الله، متعلق بالإيمان بالله. اتفقنا أيها الإخوة؟ اتفقنا. هذه المعلومات الذي عن الكون، اتفقنا هذا متعلق بالإيمان بالله. لكن سؤال، هل ممكن نجعل مجال خاص في القرآن الكريم، مجال خاص للقرآن الكريم يتعلق بالكون؟ هنا سؤال، هل في إمكانية أم لا؟ ولا ما في إمكانية؟ خلاص، لا، هذا كل هذه الآية تدرج في باب العقيدة، الإيمان بالله. أو ممكن هذه الآيات يعني ندرجها، نصنفها ضمن تصنيف جديد، وهو تصنيف علم كوني، العلم الكوني مستقل، هكذا. مع أن كل ما في القرآن، لازم نتفق أولا، كل ما في القرآن يتعلق بالإيمان بالله، هذا لازم نتفق، سواء في العبادة، سواء في الآداب، في المعاملات، كل هذا يتعلق بالإيمان، الإيمان بالله، العلم الله وقوة الله وتدبير الله وعظمة الله، لا شك. فهمتم؟
إن شاء الله تفهمون. هذا سؤال أنا أسألكم، هل ممكن تخصيص الآية التي تتعلق بالكون فقط أم لا؟ هل ممكن؟ ما رأيكم يعني؟ أنتم قرأتم آيات عن الكون خلاص، واحد عن السماء واحد عن البحر. أسألكم هل ممكن نجمع هذه الآيات ونقول هذه آيات تتعلق بالكون، هل ممكن نقول هذا؟ ها؟ يمكن ندرجها في علوم الكون. نجعل علم جديد أو مجال جديد في الهداية القرآنية، مجال علوم كونية، ممكن؟ الشيخ أمين قال ممكن. أنتم أيها النساء ممكن أم لا؟ ممكن أستاذ. ممكن، لماذا لا؟ ممكن، صحيح؟ نعم. ممكن. طيب الآن الآية في الأنفس، نريد الآية في الأنفس. تفضلوا، تأتينا الآية التي تشير أو تحمل معنى الأنفس، علم النفس، علم خلق الإنسان. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. جميل. وفي أنفسكم أفلا تبصرون، جزاك الله خيرا. مرة أخرى أو زيادة، زد آخرون. خلق الإنسان من علق. خلق الإنسان من علق. جميل. شوف، خلق الإنسان من علق، جميل جدا. تفضل. ها؟ تفضل. ألم نخلقكم من ماء مهين ثم والذي خلقكم من ضعف قوة. جميل، من ضعف. جميل. تدرج الإنسان من الضعف إلى القوة ثم ضعف. نعم، جميل. هذا جميل جدا ما شاء الله في الأنفس. لو خصصنا جمعنا هذه الآية ونجعل تصنيف جديد، مجال علم الأنفس، هل يجوز؟ هل ممكن؟ ممكن. ممكن. طيب إذن أن نخصص مجال الكون والأنفس اتفقنا أنه ممكن. أسألكم أولا قبل أن نفعل ممكن. إذن ممكن، هل يتعلق هذان مجالان بمجال العقيدة أم لا؟ مجال الكون، مجال علم النفس، هل يتعلق بمجال العقيدة؟ بالطبع. طبعا. أيوة، هذا مهم. أنا أريدكم هذا أولا، لأن بعض الناس يدرسون الآيات الكونية والأنفس لا يربطها بالله عز وجل، مشكلة هذا، لا يربطها بالإيمان بالله والعقيدة. إذن أهم شيء هذا المجال أولا ممكن تصنيفه، أي إنشاؤه مجال جديد في العلوم الكونية وعلوم الأنفس، ممكن. لكن السؤال، هل هذا المجال لا يتعلق بالعقيدة أم يتعلق بالعقيدة؟ هذا مهم، شيء مهم جدا. الجواب تعلق بالعقيدة. نعم. طيب، لذلك العلماء يختلفون أيها الإخوة، لذلك نحن الإخوة العلماء مختلفون في هذا. بعضهم قالوا لا يوجد علم الكون ولا علم الأنفس، لا يوجد. وهذا لا يتكلم عنه أبدا الصحابة. هل تسمع أن الصحابة يتكلم عن علم الكون والأنفس يفصل؟ لا. لا، هم لا يتكلمون عن هذا. إذن هم أين يضعون هذه الأشياء؟ في أي مجال يضعون هذه الأشياء؟ العقيدة. نعم، وضعوه في مجال العقيدة. يعني يأخذ هذه الآية ويؤمن بها بأن الله قادر على كل شيء، بأن الله هو الخالق،
بأن الله هو الذي ينزل من السماء مطر ماء، بأن الله هو الذي سخر لكم الفلك في البحر، بأن الله هو الذي مرج البحرين، بأن الله الذي خلق اللؤلؤ والمرجان في كل البحر. يعني خلاص هم يعني أسندوا هذه الآية ورجعوها، هذه الآيات كلها هناك في مجال العقيدة. لذلك هم لا يهمهم سواء يعني يوجد اكتشافات علمية أو لا يوجد اكتشافات علمية، لا يهمهم خلاص. نحن نركز على الإيمان بالله في القرآن الكريم، لا يوجد علوم كذا ولا علم نفس. طيب هذا رأي، وهناك رأي آخر يقول لا، رأي آخر يقول لا، يمكن أن نصنع مجال جديد متعلق بالقرآن الكريم، وهو مجال علم الكون ومجال علم النفس أو علم الأنفس. هذا ما اختلف فيه العلماء في في هذا الوقت. تمام. أنتم تحبون ماذا؟ تحبون وجود هذا المجال أم لا داعي، أم لا نحتاج؟ ها؟ نريد تخصيص هذا وهذا، تخصيص آيات عن الكون والأنفس، أم لا خلاص لا داعي، كل نضعه في العقيدة. ماذا تريد؟ ماذا تحب؟ هذا المجال يوصلنا إلى تعظيم الله. أيوة، هذا المجال يوصلنا لتعظيم الله. جميل. الآخر إذا مهم أم لا؟ مهم. مهم جدا. المهم تخصيصه وبحثه وجعله كتابا، هذا سؤال مهم أم لا؟ وفي الصحابة لا يهمهم هذا. هم لا يضعون الآية الكونية ويغوصون ويبحثون ويتحدثون ويفحصون ويفعلون دراسات. هل صحيح أن البحر بحران؟ هل صحيح أن في داخل البحر لؤلؤ والمرجان؟ كل بحر له لؤلؤ خاص ومرجان خاص. هل يفعلون هذا؟ هل يبحثون هذا أم لا؟ لا. لا، هم لا. زمان لا. الآن سؤال، الآن في هذا العصر، هل تصنيف آية كونية بنفسها جمعها، وهذا أيضا علم النفس جمعها، هل مفيد في هذا العصر؟ مفيد. نعم، في هذا العصر مفيد أخي. زمان هل مفيد؟ لم يفيد كثيرا. تخصيص كعلم الكون والأنفس زمان لا يفيد كثيرا، لأن ما في حقائق، فهمتني؟ الناس لا يكتشفونها. خلاص إذا كان في الماضي، خلاص نجعل هذا الكون والأنفس نجعله في باب الإيمان بالله فقط. هكذا كان الصحابة. ولكن الآن أخي نحتاج إلى هذا. الآن الإنسان يعبدون ماذا؟ في هذا الزمان الإنسان يعبدون ماذا؟ يعبدون العلم أخي. مشكلة الآن الإنسان يعبدون العلوم الكونية. يجعل العالم البروفيسور في العلم يجعله كبير وعظيم. العلم الكوني صار الآن مكتشف كثيرا، لذلك تخصيص هذا المجال في هذا العصر يعتبر مهم، وهذا وسيلة من وسائل الدعوة إلى الإسلام. مفهوم؟ مفهوم. نعم. شوف يختلف العصر، شوف القرآن قوي جدا. في الزمان القديم هذان مجالان لا يحتاج تخصيص، لأنهم خلاص كل شيء أخبره القرآن عن الكون والأنفس يقبلون 100% ويؤمنون 100%. الأصحاب هكذا. لماذا هم يؤمنون بهذا العلم وإن كانوا مثل النبي صلى الله عليه وسلم؟ أسألكم، هل زار النبي بحر مرة في الحياة؟ النبي هل زار بحر؟ لم يزل. هل ركب باخرة؟ لا. لم يزور ولم يركب باخرة. النبي لا يخرج من مكة والمدينة وحوله فقط.
لا يخرج إلى جدة ليركب إلى حبشة يركب الباخرة. لا، النبي صلى الله عليه وسلم لم يذهب للبحر. هل ذهب النبي إلى السماء حتى يرى الفلك والنجوم والشمس والقمر حتى يبين؟ ها؟ لا. لا. إذا إذا هؤلاء الإخوة، هؤلاء الصحابة لما سمعوا من النبي الآيات القرآنية عن السماء، عن الفلك، عن البحر، عن النجوم وعن الحيوانات وعن هذه الأشياء، هم كيف يتعاملون مع هذه الآية؟ كيف يتعاملون مع هذه الآية؟ يتعاملون بالإيمان فقط. مباشرة. ونحن كيف نتعامل مع هذه الآية في هذا العصر؟ نتعامل. بالعلوم. نعم. بالعلوم. نعم، نحن الآن. يحتاج إلى الحجة، يحتاج إلى الحكمة، أيوه. ليس بالإيمان. أيوه. الآن نحن الآن نحتاج أن نعرف، يعني هذه الآية أين الدليل؟ يعني أين الاكتشافات حاضرة؟ هل هذه الآية صحيحة؟ هل صحيح أن البحر بحران؟ هل صحيح أن السماء كذا؟ هل صحيح أن السحاب متراكمة؟ هذه الأشياء. فإذا صح أو إذا وجدنا حقيقة علمية، hasil penelitian, oh جميل، hasil penelitian مرتبطة متعلقة بالآيات الكونية، بالآيات الأنفس، هنا نؤمن، وإلا فلا. ها هو لغة العصر، لغة العصر يحتاج إلى الأدلة الكونية، حقائق علمية. هذا لغة العصر، بهذا يؤمن. فهم؟ مم. أين أفضل؟ فاهم. أين أفضل؟ الإيمان قبل القرآن. أيوة. الأفضل هو الإيمان يا إخوة. الأفضل هو الصحابة، أن تؤمن كل ما جاء بأن كل ما جاء به القرآن هو صحيح، سواء اكتشف العلماء العصر أو لم يكتشفوا علماء العصر، كلها صحيح. هذا طريقة الصحابة. لكن الآن الإيمان يضعف، فنحتاج إلى هذا علم كوني، آيات كونية وآيات عن الأنفس للتثبيت وتقوية إيمان أهل العصر. معي إخوة؟ نعم. نعم. الآن أسألكم، هل أنتم ممن تؤمنون بالقرآن إيمان تام، أو لازم فيه آية كونية التي تدل على صحة القرآن؟ ها؟ أنتم تؤمن القرآن مؤمنون في تاما. في الأربع مجال الأولى أم لا؟ أو تؤمن القرآن بالآية الكونية المطابقة للعلم؟ ها؟ مؤمنون تاما. مؤمن تاما حتى ولو لم نعم. تفهم الآية الكونية. في آية كونية بعد الإيمان لم نفهم، لم نعرف. نفهم. ها؟ تؤمن بعد بالله؟ الإيمان نفهم. تفضل. بعد الإيمان نفهم أستاذ. بعد الإيمان نفهم. خلاص تمام، بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا. يعني هذا هو ما أقصده، أن اختلف عصر القديم وعصر الجديد بطريقة الإيمان بالقرآن الكريم. أيها الإخوة، زمان يؤمنون بالقرآن الكريم إيمان تاما بأنه نزل من الله عز وجل، ولا يبالي أبدا من لا يبالي أبدا بهذه الآية، خلاص هم يؤمنون. ولكن الآن لغة العصر يحتاج إلى أدلة كونية للتثبيت ولتقوية إيمان من يحب العلم. لكن أنا أرى الأفضل أننا نتبع طريقة الصحابة، الإيمان قبل القرآن، الإيمان أولا، ثم بعد ذلك نحن تفضل أن تبحث عن حقائق علمية، تفضل، لكن ابدأ بالإيمان أولا. حتى لو لم تعرف الحقائق العلمية في القرآن الكريم وفي علم العصر، لا بأس، يبقى إيماننا بالقرآن الكريم. طيب أيها الإخوة، من يقرأ سريع
Hadir. تفضل. Al-awwal mubasharah. Awalan. هذا هو صح؟ Naam. نعم. حكم تضامن القرآن للعلوم الدنيوية. والسؤال المشهور هو: هل نزل القرآن لتحقيق هداية الإنسان وبيان القدر الذي يفيده في الآخرة، أم أنه فصل في جميع الأمور الدنيوية والمكتشفات العصرية، والخلاف فيه على مذهبين رئيسين. الأول مذهب من يرى أن القرآن الكريم فيه بيان لكل علم وصل إليه الإنسان أو سيصل إليه إلى قيام الساعة، استدلالا بالعموم في قوله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. النحل 89. وبالكثير من الآيات التي تتحدث عن حقائق الكون والإنسان، وفي ذلك يقول مصطفى صديق الرافعي: وللقرآن وجه اجتماعي من حيث تأثيره في العقل الإنساني، وهو معجزة التاريخ العربي خاصة، ثم هو بآثاره النامية على بسيط هذه الأرض. من لدن ظهر الإسلام إلى ما شاء الله لا يذهب بحقها اليوم أنها لم تكن قبل إلا سببا، فإن في الحق ما يسع الأشياء وأسبابها جميعا. ولعل متحققا بهذه العلوم الحديثة لو تدبر القرآن وأحكم النظر فيه وكان بحيث لا تعوزه أداة الفهم ولا يلتوي عليه أمر من أمره، لاستخرج منه إشارات كثيرة تومي إلى حقائق العلوم، وإن لم تبسط من أنبائها وتدل عليها، وإن لم تسميها بأسمائها، بل وإن في هذه العلوم الحديثة على اختلافها لعونا على تفسير بعض معاني القرآن والكشف عن حقائقه. وقال الزرقاني: القرآن الكريم يحض على الانتفاع بالكون. اقرأ قوله تعالى: ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما. النور 43. قل لي بربك ألا يمتلكك العجب حين تقرأ هذا النص القرآني الذي يتفق وحدة الكشوف العلمية في الظواهر الكونية، وأثبتوا العلم أولا ووفروا له الثقة وحققوه، ثم اطلبوه في القرآن فإنكم لا شك يومئذ واجدوه. والأقوال في تقرير هداية القرآن إلى العلوم الكونية كثيرة، وهو ما عليه أكثر المعاصرين. طيب خلاص فهمنا. هذا الرأي الأول. ما هو الرأي الأول؟ أن القرآن الكريم فيه بيان لكل علم وصل إليه الإنسان. يعني ما المقصود؟ هل هذا الأول مؤيد أم مخالف لرأي مجالين، مجال الكون والأنفس؟ مؤيد أم مؤيد. مؤيد؟ طيب الرأي الأول رأي المؤيد. قال مصطفى صدق الرافعي، تمام، كما هو نعم. مكتوب هنا: والقرآن وجه اجتماعي من حيث تأثيره في العقل الإنساني. تمام. وهو القرآن يعني معجزة التاريخ العربي خاصة، ثم هو بآثاره النامية معجزة أصلية في تاريخ العلم كله. تمام. يعني القرآن معجزة التاريخ العربي خاصة، ثم مع تطور العلم صار معجزة أصلية في تاريخ العلم كله، على بسيط يعني على هذه الأرض، على سطح هذه الأرض، من لدن ظهر الإسلام أو ظهر الإسلام إلى ما شاء الله. تمام. لا يذهب بحقها اليوم أنها لم تكن قبل إلا سببا، فإن في الحق ما يسع الأشياء
wa asbabuha jami'an. Tamam? Wala'alla mutahaqqiqan. Ta'rif makna mutahaqqiqan? Ma makna mutahaqqiqan? Halal yakin. Naam, alladhi yaf'al tahqiq, bahis. Tamam? Alladhi yabhas 'anil Qur'an wala'alla mutahaqqiqan ولعل متحققا لهذه العلوم الحديثة يعني الشخص له علم في البحر مثلا لو تدبر القرآن هو يتدبر القرآن وهو يعرف علم الفلك وعلم السماء وعلم البحر مثلا تدبر القرآن وأحكم النظر فيه يعني نظر في القرآن بدقة بحيث لا تعوزه أداة الفهم يعني له أداة الفهم قوي لا تمنعه أداة الفهم يعني له قوي في أداة الفهم ولا يلتوي عليه أمر ولا يلتبس عليه أمر وهو له أساس قوة في علم الكون تمام من أمره هو ماذا سيحصل لاستخرج منه إشارات كثيرة لاستخرج منه إشارات كثيرة تومئ إلى حقائق العلوم. Jadi apabila ada peneliti yang ahli dalam satu bidang kelangitan misalnya, kemudian dia mentadabburi Al-Quran dengan syarat dia ahli sekali, ya, ahli dalam kemampuan memahami langit dan kemampuan memahami Al-Quran, teks Qurannya dia faham bahasanya, dia faham lafaznya, dia faham balaghahnya, dia faham furuk lughawiyahnya, tamam. Tidak ada penghalang sedikit pun. Dia ngerti, dia punya perangkat memahami teks Quran. Tidak ada yang tidak jelas baginya, tidak ada yang menghalanginya, maka dia pasti akan menemukan apa? Menemukan banyak keterkaitan atau isyarat antara ilmu langit yang dia ketahui dengan isi Al-Quran. Tapi dengan syarat dia harus memiliki ahkam an-nazar, yakni lahu an-nazar qawi fil Quran al-Karim. Dia harus punya adatul faham li fahmil Quran al-Karim. Kalau dia seperti itu, dia akan menemukan di Quran itu isyarat katsirah tumi'u ila haqa'iqil ulum. Jadi memang untuk memahami ilmu kaun dalam ayat ini, ilmu kaun dalam Al-Quran perlu dua ilmu. Ilmu apa yang pertama? Yang pertama dia harus punya ilmu Hadisah. al-ulum al-hadithah. Yang kedua dia juga harus punya ilmu Nazar. kemampuan apa? Syuf ahkaman nazar fihi hadza fil Quran. Dia mampu melihat, dia mampu memahami Quran dengan hebat, ya. Lafaznya tadi, tarkibnya, hadzafnya, dan seterusnya, muqaddarnya, ghair muqaddarnya. Berarti dia punya dua ilmu. Ilmu apa? Pertama ilmu Hadisah. hadisahnya dulu, hakikah ilmiahnya dulu. Yang kedua dia juga harus punya kemampuan dalam memahami teks Quran. Maka dia akan menemukan banyak sekali ayat-ayat Quran yang yushir ila haqa'iqil ulum. Ingat kalimat ini ya, hati-hati antum. Ini kalimat isyarah, isyarat. Apa isyarat itu? Isyarat katsir. Apa isyarat? Wa illam tabsutha min ambaiha. Jadi Al-Quran itu banyak memberikan informasi tentang ilmu alam, tapi bentuk informasinya isyarat. Bentuk informasinya bukan rinci,
bukan perincian, tetapi hanya isyarat, atau bahasa Indonesianya isyarat hanya informasi kecil, atau kita bisa katakan informasi-informasi yang penting saja, yang pokok, ya. Informasinya tidak dia bukan buku ensiklopedi langit, bukan ensiklopedi laut, bukan juga ensiklopedi tanah, sehingga Al-Quran tidak akan menjelaskan secara lebar, hanya memberikan kunci-kuncinya saja. Informasi-informasi sedikit yang penting disebutkan dalam Al-Quran. Lam tabsut min ambaiha. Fahim? Wa tadullu 'alaiha, dan tidak langsung menjelaskan secara langsung. Wa in lam tusammiha bi asma'iha. Terkadang penamaannya juga tidak penamaan langsung. Bal wa inna fi hadhihi al-ulumul haditha ala ikhtilafiha la'aunan ala tafsir ba'd ma'anil Qur'an. Bahkan ilmu-ilmu modern yang saat ini ada itu bisa menjadi penolong atau memudahkan dalam menafsirkan sebagian atau beberapa ayat Al-Quran, wal kashfu an haqaiqihi, dan untuk mengungkap hakikat dari makna ayat tersebut, wabil khusus ayat yang bercerita tentang kaum. Ana tanya sekarang, bahwa ayat tentang kaum di Quran adalah dibeberkan luas atau cuman isyarat fakat? Syarat. Jawabannya adalah Syarat. isyarat saja, atau bahasa kitanya, ya ini apa bahasanya ya? Ada yang bisa menerjemahkan isyarat, tusyir. Hah? Jadi tidak gamblang. Terkadang dia menyimpan satu makna. Dia menyimpan makna, mengandung makna. Ya, kadang cuman 2 ayat. Coba pegang ya, perhatikan. Ayat kauniyah itu tidak dijelaskan panjang lebar. Simple, kecil. Terkadang berapa ayat? Satu Hah? ayat. 1 ayat. Terkadang berapa ayat? 2 ayat. Terkadang berapa kata? Contoh, wan najmi idza hawa. Satu kata. Berapa kata tuh? Wan najmi 3 kata. idza hawa. Kam? 3. 1 wa Kalimat. salasa ma harf wa najm idza hawa. Hadi 4. 4 kata. مع واحد حرف. نعم 3 kalimat واحد حرف. Hadza wan najmi idza hawa. Kalau antum lihat itu dibahas oleh ulama tentang black hole itu di situ. Wan najm idza hawa. Allah berfirman juga, fala uqsimu bil khunnas. Al khunnas, al jawaril khunnas. Itu juga al khunnas, bintang yang menghilang. Al khunnas, khannas. Khannas tidak terlihat ya. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas min al khannas min syarril waswasil khannas, yang tidak terlihat, al khannas. Apa tadi? Fala uqsimu bil khunnas al jawari yang lari. Al jawaril kunnas, lari. Kunnas dari kata yaknusu. Apa makna? Karena saya yaknusu, Nyapu. nyapu. Jadi ada satu planet, dia itu tidak nampak ya, tapi dia sifatnya menyapu, memakan planet-planet yang lewat di depannya. Itu ke situ ulama menjelaskan sifat planet itu. Karena itu kan Allah bersumpah, fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas. Nah, itu maknanya itu adalah dijelaskan oleh para ulama yang saat ini, itu berkaitan tentang satu bintang di langit atau planet di langit yang bersifat khunnas dan kunnas. Baik, berarti berapa ayat itu? 3. Fala uqsimu bil khunnasil jawaril kunnas. Berapa? Oh, banyak. Ayatin fakat. Ya, terkadang dalam satu ayat dia hanya satu potong saja. Fahimtum ya ikhwah, insyaallah.
Idzan hidayah Qur'aniyah fil ulum al-kauniyah intabihu hiya basitah qalila jiddan. Cuman isyarat. Yang bisa memahaminya adalah yang benar-benar mendalaminya. Maka tidak mudah kajian dalam masalah ini. Baik. Qala Zarqani, Al-Quran Al-Karim yakhussu ala intifa' bil qaul. Iqra qawluhu ta'ala, alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama. Nih, siapa yang bisa menjelaskan ini? Yuzji sahaban. Ma mana yuzji sahaban? Coba. Alam tara anna Allah. Coba. Fa ini apa artinya? Alam tara anna Allah. Ma makna hada? Tidak akan melihat. Oke. Yuzji sahaban. Yuzji sahaban. Yajma'. Allah kumpulkan. Allah persatukan. Sahab itu bergerak berdasarkan apa? Angin. Angin. Allah perintahkan angin untuk membawa sahab itu menyatu. Sudah menyatu, thumma yu'allifuhu. Ma mana yu'allifuhu? Jadi kumpulkan. Dikumpulkan, ditumpuk, disatukan. Jadi yang tadinya awalnya pecah-pecah, terus ditempelkan. Yuzji, dipertemukan, setelah dipertemukan terus yu'allif, ditumpuk. Ditumpuk. Terus semakin yu'allif bainahu, thumma yaj'aluhu rukama. Rukam itu kayak gunung. Rukam itu bentuknya seperti rukam. Rukam itu satu kumpulan yang besar seperti gunung. Taib. As'alukum yani. Hadzal kalam an madha? An madha hadha? An al-muamalah? La. La. Anil adab? La. La. Hadha anil kaun. Kaun. Anil kaun. Jelas anil kaun di sini. Nah, kita membacanya sebagai muslim dengan dua mata. Pertama mata al-iman billah, mata al-aqidah, bagaimana kekuasaan Allah mengumpulkan yuzji sahaban yang tadinya pecah-pecah dikumpulkan, kemudian Allah gabungkan sampai menggabung besar, terus kemudian Allah jadikan bentuknya seperti gunung, membesar ke atas. Kita meyakini dari segi kudratullah, al-iman billah. Dari sisi kauniyah bisa juga difahami dari sisi kauniyah. Ternyata setelah dicek dari sisi kauniyah, dari sisi ilmu modern, ternyata proses ini benar-benar ada. Gimana tadi prosesnya? Ada berapa proses? Tafadhal. Berapa proses? Salah. 1, 2, 3. Dalam ilmu modern ini disebut proses alami. Mereka sebut proses alami atau disebut dengan hukum alam. Lakin nahnu muslim la naqulu hadha hukum alam. Maza naqul? Qudratillah. Aywa. Naqulu hadhi qudratillah. Naqul hadha qudratillah. Hadha atau naqul hadha sunnatullah. Ini hukum alam yang diciptakan oleh Allah. Begitu, tambahin. Oke, hukum alam. Tapi kita melihatnya bukan sekadar hukum alam tabi'i yang berjalan begitu secara alami. La. Naqul madha? Qudratullah. Qudratullah. Oke. Tadbirillah. Qudratullah tadbirullah. Kalau kita mengakui ini hukum alam, tapi kita harus menambahkan hukum alam yang Tahta qadarillah. aywa, hukum alam yang di bawah kekuasaan Allah. Yang menciptakan hukum ini siapa? Kan ini Allah. secara ilmu modern ini terbukti ya ini. Bahwa awan itu pecah-pecah kemudian yuzji sahaban. Habis pecah-pecah apa yang terjadi? Kumpul. Habis ngumpul terus Ya Allah. numpuk ke atas. Habis numpuk jadi apa? Jadi sebesar Rukam. sebesar gunung. Gunung-gunung yang di bumi. Jadi kalau antum ngelihat gunung di bumi itu awan ke atas segede gunung. Beneran. Ungzur antum hadil ayat. Mu'jizat hadil ayat. Ini 3 proses ini bagi para peneliti yang tidak beriman mengatakan ini hukum alami. Lakin nahnu la nahnu. Bagi kita apa? Bagi kita ini qudratullah. Seandainya kita meyakini ini hukum alam, apakah berhenti di situ? Oh, ada ini hukum alam. Berhenti di situ? La. Maza naqul? Hukum alam yang
didasari oleh Allah SWT. Diciptakan oleh Allah. Lihat nih. Allah. Nih lihat nih. Anallaha, lihat. Anallah. Allah yang menggerakkan di sini. Gitu. Sekarang gini, ana tanya antum. Kenapa manusia bisa memprediksi turunnya hujan? Ayo, tafadhol. As'alukan. Apakah dia tukang ramal? Hujan di Jakarta, hujan di Ponorogo, di Siman. Jam sekian, jam sekian. Apa dia tukang ramal? Tidak. لا Tidak tukang ramal. Bukan. La. Terus kenapa dia bisa memprediksi? Apakah dia mendahului Allah? Ayo. La. Karena ada hukumnya alam tadi. Karena Allah menciptakan hukum alam yang bisa dibaca oleh manusia. Fahami ini, jangan salah tuh. Karena Allah menciptakan hukum alam, perputaran udaranya, bisa dilihat perputaran udaranya. Dari perputaran udara itu kemana arah anginnya, itu bisa dipelajari, sampai bahkan antum bisa punya tanggalan sampai 2000, sampai tahun 5000 bisa dihitung sekarang dengan perputaran Angin. dengan hukum alam, dengan ilmu yang sudah Allah Subhanahu wa taala buat. Bisa dibaca. Siapa yang membuat itu semua? Allah. Allah, gitu. Jadi kalau orang bilang itu di sana nanti hujan, di sini hujan, itu kita mengatakan dia bisa baca itu karena Allah yang memberikan hukum alam ini. Allah yang menciptakan itu bisa dibaca. Gitu ya. Tapi kalau Allah bilang tidak bisa dibaca, kiamat misalnya. Bisa nggak dibaca kiamat? Nggak bisa dibaca. Bisa dibaca waktunya kiamat? Bisa nggak? Hah? Nggak bisa. Bisa. Nggak bisa. Tanya waktunya kapannya? Yas'alunaka 'anis sa'a. Nggak bisa. Nggak bisa dibaca. Nggak bisa dibaca kalau kiamat. Nggak bisa dibaca kapannya. Tapi kalau turun hujan bisa dibaca nggak? Bisa. Aywa. Jadi siapa yang membuat mereka bisa baca itu? Allah. Allah. Hukum yang Allah ciptakan di sini. Terus kiamat, kenapa nggak bisa dibaca? Siapa yang membuat itu tidak bisa dibaca? Kapan terjadinya? Allah. Oh Allah. Fa'ikhwa, dulu para sahabat simple faqat nahnu nu'min billah wa khalas. Qawi jiddan. Wal'an nahnu nu'min billah, wa boleh juga kita ketahui ilmu-ilmu ulum untuk nambah iman tadi, untuk nambah iman. Qala qul li bi rabbik, katakan ala yamtalikul ajab hina taqra hadzal nas al-Qur'an alladhi yattafiq aw ahdas al-kushuf yattafiq ma'a ahdasil kushuf al-ilmiyah. Ini ma'a ya, bukan wa. في الظواهر الكونية فأثبتوا العلم أولا ووفروا له الثقة وحققوه ثم طلبوه في القرآن فإنكم لا شك يومئذ واجدوه. Masya Allah. Baik, itu pendapat pertama bahwa ilmu ulumul kaun penting untuk ditaksis berdiri sendiri. Yang kedua, tafadhal. Madhabur Rafidin. Mana yaqra siri? مذهب رافضين للإعجاز العلمي في القرآن فهم يرون أن القرآن الكريم إنما جاء للهداية الموصلة إلى الله تعالى دون تفاصيل العلوم الدنيوية وهم بينما نعين للدليل الدال عليه وبين متخوف على مصداقية القرآن نتيجة لعدم ثبات كثير من النظرية العلمية ولعل من أشهر من يمثل هذا المذهب هو الإمام الشاطبي حيث بين أن كثيرا من الناس تجاوزوا في الدعوة على القرآن الكريم الحد فأضافوا إليه كل علم يذكر للمتقدمين أو المتأخرين من علوم الطبيعيات والتعاليم والمنطق وعلم الحروف وجميع ما نظر فيه ناظرون من هذه الفنون وأشباهها وهذا إذا عرضناه على ما تقدم لم يصح وإلى هذا فإن السلف الصالح من الصحابة القرآن وبعلومه وما أودع فيه ولم يبلغنا أنه تكلم أحد منهم في شيء من هذا المدعى وقد أيده في ذلك الدكتور محمد حسين الذهبي حيث قال أما أنا فاعتقادي أن الحق مع الشاطبي لأن الأدلة التي ساقها التصحيح مدعاه أدلة قوية لا يعتريها الضعف ولا يتطرق إليها الخلل
wa li'anna ma ajaba bihi ala adillati mukhalifihi ajwibatan sadidah damighah la tathbutu amamaha hujajuhum wa la yabqa ma'aha mudda'ahum. Jamil. Aina huwa. Oke, pendapat yang kedua, jazakallah khairan barakallahu fiik. Yaqul, sudah ya. Pendapat kedua ini pendapat apa? Yang Menolak. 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 Alas, yang menolak. Ini lihat nih, dalil yang menolak apa? Kenapa mereka menolak? Nggak mungkin ada nggak setuju ada pembahasan yang mendalam tentang ilmu tabi'iyat, wa mantiq, wa huruf, wa jami' ma nadhar fihi nadhir, apapun ilmu-ilmu yang baru yang muncul saat ini, mereka tidak setuju itu dibikin ilmu tersendiri dalam Al-Quran. Sekarang banyak ada ilmu nafsi Al-Qur'ani, ada ilmu nafsi Al-Qur'ani. Muncul psikologi Qur'ani. Anak punya buku dulu 10 jilid kalau nggak salah. Itu ilmu nafsi Al-Qur'ani. Jadi perpaduan antara ilmu psikologi dan Quran. Lakin ana la astati an afham. Sudah. Qara'tu la astati an afham. Sa'ab jiddan. Malah lebih mudah ketika Anda baca buku tentang ilalul insan, penyakit-penyakit manusia, tentang sifat bawaan manusia, hada ashal. Ketika Anda baca tadi sifat-sifat manusia bawaan dari Quran, sifat baik dan sifat buruk, itu lebih mudah daripada Anda baca yang buku itu tuh, buku psikologi Qurani. Itu pusing, nggak ngerti Anda, terlalu rumit. Yani ad-dhaif fi ana dhaif jiddan la astati'. Nah, jadi intinya Al-Quran itu membawa informasi-informasi sebenarnya tentang manusia, tentang penciptaan fisiknya, penciptaan sifat manusia itu mewujud di Al-Quran. Lakin huwa qala la, qala hadhihi al-ulum kulluha ilmu al-mantiq, ilmu al-huruf wa jami' ma nadhara fi nadhirun min hadhihi al-funun wa ashbahiha hadha idza aradnahu ala ma taqaddam lam yasih. Hadha la nuriduhu, la yasih. Lianna ini karena menurut beliau adalah, menurut Imam Syatibi, ini melampaui batas. Tajawazu fil had. La, melampaui batas. Limadha, yang kedua, fa inna salafus salih min ashabi wat tabi'in wa man yalihim kanu a'raf bil Qur'an wa bi ulumi. Mereka lebih ngerti tentang Quran dan ilmu Quran. Wa ma auda'a fi, dan pesan-pesan Quran. Lam yablughuna annahu takallama ahadun minhum syai' min hadzal. Jadi mereka tidak sedikit pun menjelaskan tentang ilmu kaun. Jadi beliau enggak betul. Jadi enggak ada. Jadi cara menghadapi ayat-ayat kaun ini cukup dengan apa? Cukup dengan Iman. dengan iman. Dibawa kemana? Dimasukkan ke majal mana? Aqidah. Khalas, dimasukkan ke majal akidah. Annani u'min, saya beriman bahwa Allah melakukan ini, Allah melakukan. Khalas. Khalas, ana la da'i, enggak perlu ana cek-cek. Khalas, hadza sahih. Seperti misalnya khalaqal insan min 'alaq, diciptakan dari segumpal darah. Pertanyaannya, apakah bisa dicek dulu bahwa kita tercipta dari segumpal darah yang berubah menjadi daging, jadi tulang? Bisa dicek nggak? Hah? Dulu. Belum bisa. Nggak bisa. Dulu itu kaum muslimin, ada satu keyakinan sebelum ayat ini turun. Ada keyakinan bahwa manusia itu diciptakan dari haid. Di Arab itu ada keyakinan, itu pernah dengar gak kisah ini? Jadi orang Arab itu sebelum turun khalaqal insan min 'alaq, diciptakan dari darah, segumpal darah, yang darahnya dari mani dulu ya. Ulangi, afwan ya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ayah sabul insanu suraka sudah alam yakun min mani yumna. Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun. Apalagi ayatnya? Afara'aitum ma tumnun a antum takhluqunhu am nahnu khaliqun. Pokoknya tentang ayat-ayat tentang penciptaan. Alam nakhluqkum min ma'in mahin. Jadi kita itu dikasih tahu dalam Al-Qur'an bahwa manusia diciptakan dari air. Mohon maaf, air laki-laki. Baru jadi darah. Baru darah jadi daging. Khalas? Na'i? Hadza Qur'an. Tapi dulu sebelum Quran turun, mereka memahami bahwa manusia diciptakan dari darah perempuan, dari perempuan. Kalau haid berarti nggak jadi anak begitu, pecah darahnya. Tapi kalau nggak haid berarti itu darahnya jadi jadi anak. Ada khata.
Hal ada sahih, ada faham khata. Begitu dulu mereka memahaminya. Itu pemahaman di jahiliyah. Ada pemahaman di Romawi dulu, pemahaman lain bahwa manusia itu dulu dia itu diciptakan di dalam perut manusia sudah bentuk sempurna, nggak ada proses perubahan. Jadi dia ada proses di dalam entah gimana lah ya pemahaman mereka. Jadi dia langsung langsung bayi kecil gitu berkembang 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 begitu. Tidak ada tahapan-tahapan yang disebutkan oleh Nabi SAW. Nah itu semua zaman dulu ilmu itu. Kemudian Nabi SAW turun Al-Quran, Nabi menjelaskan tentang tahapan-tahapan penciptaan. Nah, tahapan penciptaan. Dulu sahabat menghadapi ayat-ayat itu cukup dengan Iman. iman, langsung diperbaiki cara berpikir mereka. Oh, kalau dulu mereka berpahaman bahwa bayi itu dari darah haid, sekarang langsung dibuang. Enggak, bayi itu sebenarnya bukan darah haid, nggak ada hubungannya sama bayi. Bayi itu adalah laki-laki kemudian dengan perempuan baru nanti apa namanya jadi makhluk begitu yang Allah ciptakan. Jadi dirubah. Mereka cukup beriman aja mereka. Makanya di sini mana tadi? Makanya sahabat dan tabi'in mereka tidak membicarakan tentang ilmu modern. Nah, sekarang bagaimana kita menggabungkan al-mutarajjih fil mas'alah? Silakan, siapa yang baca? ومن خلال النظر في هذين المذهبين وتنازع القوي بين الرأيين وأن غاية الفريقين تعظيم القرآن الكريم يمكننا الخروج بقول يؤلف بينهما ويرفع مآخذ كل منهما ويحقق المصالح التي ينشدها الفريقان وهي هداية القرآن للناس أجمعين وبقاء تجليات هذه الهداية إلى يوم الدين فنقول لا شك أن القرآن الكريم كتاب هداية وتشريع يخاطب العالم في جميع الأزمنة والأمكنة لتحقيق هذه الهداية وهو هدف الأسماء كما سبق ولم ينزل أصالة لبيان تفاصيل العلوم بجزئياتها وإلا لأوضحها وبينها بأدل عبارة كما بين الأحكام بقسميها العقل والتعبد وكما بين القدر الهادي من الأخبار السابقة واللاحقة Nah, ومع ذلك فهذا لا يمنع من وجود إشارات كلية ودلائل إجمالية على بعض العلوم يفهم معانيها المتقدمون وقد يصل إلى حقائقها المتأخرون وهو ما يسعى إليه المتحدثون عن الإعجاز العلمي. barakallahu fiik. Jazakallahu khairan, taqabbalallahu minkum. Taib. Ini dulu nih. Ini pemahaman yang dasar. Apa pemahaman yang dasar? Bahwa Quran itu kitab apa? Hidayah. تشريع هداية Muhim jiddan, وتشريع. akhi. Muhim jiddan. Huwa kitabul hidayah. Muhim jiddan. Yakni tujuannya hidayah. Dia tidak diturunkan untuk walam yanzil li bayani tafasilil ulum wa juz'iyatiha. La. Tapi dia turun sebagai hidayah untuk alam fi jami'il azminati wal amkinah litahqiq hadhihi hidayah. Yani wa huwa hadaful asma kama sabaq. Wa huwa hadaf al-asasi lil Quran hidayah. Kitabul hidayah. Khudh hadzal kalam huwa kitabul hidayah. Wa huwa laisa kitabu bayan li'ulumul kaun. Oke, bukan ensiklopedia untuk menjelaskan alam semesta ini, bukan. Kalau memang dia diturunkan untuk menjelaskan alam semesta ini, disebutkan nih di sini. Seandainya memang diturunkan untuk alam semesta, la awdahaha wa bayyanaha biadalli atau biadalla ibarah. Kalau memang Quran itu turun untuk menjelaskan alam semesta ini, maka Quran akan menjelaskan dengan sangat rinci. Sebagaimana Quran menjelaskan hukum-hukum akidah dan ibadah secara rinci. Dan bagaimana juga Quran menjelaskan cerita-cerita terdahulu dengan rinci. Juga cerita-cerita yang akan datang di hari akhir dengan rinci. Idzan Al-Quran, ayo kita Kitab hidayah. Hidayah. Hidayah wa tashri'. Maka yang paling pokok yang dibahas adalah majalat yang 4 tadi. Tentang akidah, tentang Ibadah, akhlak, adab, wa muamalah. adab. Juga tentang akhbar, tentang tarikh orang-orang terdahulu.
Karena semua ini tujuannya adalah hidayah. Tujuannya hidayah. Hidayah. Bisa nggak Allah menurunkan kitab lain yang khusus menjelaskan tentang alam semesta ini dengan detail? Bisa nggak? Bisa. Allah turunkan. Bisa. Bisa. Kalau Allah mau turunkan kitab khusus tentang alam, tentang langit detail, tentang laut detail, bisa nggak? Bisa. Nah, lakin ma faedah, laisa. Sahih? Makanya itu bukan inti. Makanya Allah menurunkan Quran sebagai hidayah. Adapun masalah alam ini hanya sebagai juz'iyat saja. Sebagai apa? Juz'iyat. Iya. Apa juz'iyat tadi? Isyarat. Insyaallah. Isyarat? Clue. Ya, bolehlah clue. Syukran. Clue aja. Hanya sepotong sebagian kecil saja atau pokok-pokoknya saja. Pokok-pokok saja dalam urusan. Saja. Nah, makanya ini penting. Jadi makanya berdasarkan hal ini karena dia juga mengandung isyarat tentang apa? Haqaiqil ulum. Akal ulum, maka la yamna min wujud isyarah kulliyah. La yamna min wujud isyarat kulliyah wa dalail ijmali ala ba'dil ulum yufham ma'aniha mu'taqaddimun. Ini lihat di sini. Jadi tidak masalah di Quran itu kita meyakini adanya isyarat tentang ilmu kaun. Bagaimana orang terdahulu me- me- bermuamalah dengan ayat-ayat itu? Bagaimana mereka dulu bermuamalah dengan ayat itu? Orang terdahulu mutaqaddimun kaif? Beriman. Yafham yafham ma'aniha wa yu'minuna biha. Khalas? Yafham. Allah anzala minas sama. Yafham. Marajal bahraini. Yafham. Khalaqal insan min alaq. Yafhamun am la? Yafhamun as-sahabah? Yafhamun. Thumma yu'minun. Khalas. Oke? Hada mutaqaddimun. Lakin al-mutaakhirun nahnu nafham, kita faham dan kita nyampe kepada terbukti hakikatnya dengan ilmu modern. Nahnu nasil ila hadhil haqiqah. Wa hum lam yasilu ila hadhil haqiqah, lakin wasalu ila al-iman biha qawiyyan. Wa nahnu nu'min wa nasil ila haqiqah. Tamam? Tamam. Wa hadha ma yas'a ilaihi al-mutahaddisun 'an al-i'jaz al-ilmi. Jadi kita dalam hal ini kita meyakini satu bahwa Quran sebagai kitab hidayah. tamam. Hidayah Awalan tasyri'. thaniyan, hal al-Quran yashmal atau yahmil ma'ani al-kaun wal anfus? Hal yahmil? Naam. طيب كيف يحمل؟ بالتفاصيل أم لا؟ لا لا يحمل. لا. طيب إشارات. إشارات فقط. كيف يتعامل المتقدم بهذه الإشارات؟ المتقدم يفهم يفهم ويؤمن. ويؤمن. كيف يتعامل؟ ثم يؤمن. لا جمال الفهم والإيمان. نعم الفهم والإيمان. كيف يتعامل المتأخرون؟ نحن متأخرون يفهم يؤمن نفهم يصل إلى حقائق ونصل. وتحقيق. أيوة نفهم نصل إلى حقائق. نفهم هذه الآية ونصل إلى حقيقة. والكل خير والكل خير. طبعا هؤلاء أفضل. Mana lebih hebat? Tidak terbukti tapi beriman atau terbukti terus beriman? Ayuhuma aqwa. Al-awwal. Al-awwal aqwa. Tidak melihat tapi beriman. Qawi jiddan. Mereka itu melihat ayat-ayat kaun itu seperti ayat-ayat akhirat. Mereka tidak pernah melihat bahwa laut dibagi dua, tidak pernah melihat itu semua. Tapi mereka juga tidak pernah melihat proses penciptaan manusia. Tapi mereka meyakini proses itu dalam rahim. Jadi mereka hebat sekali. Bagi mereka itu dulu gaib, tapi mereka mengimani. Qawi jiddan. Ya. Kita sekarang udah terbukti. Banyak sekali terbukti. Harusnya pembuktian itu menjadi tambahan iman bahwa apa yang diceritakan tentang akhirat pun akan terbukti. Tentang barzakh akan terbukti, tentang kebangkitan akan terbukti, tentang hisab akan terbukti, tentang sirat terbukti, tentang jahanam terbukti, tentang jannah. Harusnya begitu. Harusnya seperti itu. Dulu sahabat mereka malah lebih malah ilmu kaun malah mereka tidak ada
haqaiknya, tidak kelihatan di mereka, tapi mereka langsung beriman semua. Yakini itu. Qawi jiddan haula. Kita yang haqaik ilmiah sudah terlihat, harusnya kita bertambah Oh, yakin. iman Iman. terhadap hal-hal yang tidak terlihat, terhadap akhirat. Iman. Iya benar, harusnya ayat-ayat kauniyah menambah iman tentang bahwa iya, kalau ini terjadi di zaman sahabat belum terlihat, sekarang terlihat, berarti semua berita akhirat tentang kematian, tentang kebangkitan pun sama. Sekarang belum terjadi, pada saat saya mati saya akan merasakannya. Saya akan melihatnya. Harusnya begitu dibawa ayat-ayat ini, bukan cuma dibangga-banggakan. Ayat-ayat ijaz ilmi dibangga, oh keren, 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 lah, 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 lah. Kita tarik bahwa ijaz ilmi ini, berita-berita ilmiah ini zaman dulu adalah hal apa di zaman sahabat menjadi hal zahir atau gaib? Gaib. Gaib. Yu'minun wala la? Yuqinun. Subhanallah. Al-an kaun ini di zaman ini menjadi apa? Jadi gaib atau zahir? Zahir. Jadi zahir, jadi waqi', jadi kenyataan. Maka apa fungsinya ijaz ilmi, ilmu-ilmu modern ini, ilmu kaun atau ayat-ayat kauniyah? Fungsinya harusnya ziyadatul yakin. Yakin. Oke. Yang kedua, Asyhadatul idafiyyah. Ada ala al-idhofiyah. sidqil Quran. Ya. Pertama nambah iman kepada Allah. Yang kedua nambah iman tentang Al-Quran. Benar dia wahyu. Quran. Kemudian nambah iman tentang Risalah. bahwa benar, bahwa ini menunjukkan yakni syahadah idhafiyah, menjadi bukti, ya bukti kebenaran Quran. Yang kedua bukti kebenaran Risalah Nabi. risalah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, Wasilid da'wati ghairil muslimin. ia mendakwahkan ghairul muslimin dengan lughatul ilm. Ana tambahkan yang keempat, tulis. Harusnya ilmu kaun ya ziyadatul yaqin ala wuqu'il akhirah. Zid. Ziyadatul yaqin ala wuqu' ma fil akhirah. Al-ghaibiyat fil akhirah. Wuqu'ul maut. Anta satara maut ya akhi. Mada qala Allah Ta'ala? Kalla idza balagatit taraqiya wa qila man raq. Dhanna annahu al-firaq. Anta satashur hadal firaq wa dhanna annahu al-firaq. Antum akan ada fase bahwa antum yakin akan meninggalkan dunia. Wa dhanna annahu al-firaq. Ketika ruh antum sudah dicabut. Anta satara hada. Wa fil qabr anta satara munkarun wa nakir. Wa fil qabr wa bainahuma barzakhun ila yaumi yub'atsun. Wa bainahuma barzakhun ila yaumi yub'atsun. Barzakh anta satara barzakh sayakun waqi'. Jadi huna رقم 4 زد زيادة اليقين على وقوع أخبار الآخرة. خلاص سيحصل، انتبهوا أنتم. Kata Allah, antum akan dibangkitkan. Izan akan terjadi nggak? Hah? Khalaas, intabihu, akan terjadi. Khalas, hada intaha ila huna ad-dars. Nas'alullah an yazid lana yaqinan. Amin. نعم بأخبار الآخرة أخي، لا تلعب بأخبار الآخرة عن البعث، عن الحساب، عن الميزان، عن صراط. انتبهوا أيها الإخوة، عن جهنم. انتبهوا أيها الإخوة. سيقع كما وقع الآن العلوم الحديثة وكان غير موجود في أحد الصحابة. 1400 tahun tidak diketahui, الآن حصل. وهكذا أيضا في الأمور الغيبيات في الآخرة. ونسأل الله أن يرزقنا الإيمان بالقرآن الكريم وأن يزيد لنا إيمان بالقرآن الكريم وأن يزيد لنا إيمان بالله عز وجل وباليوم الآخر وبالقرآن الكريم وبنبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنه رسول من عند الله تعالى. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. تقبل الله منا ومنكم. شكرا. في إضافة تفضل. Ada tambahan? Masih. Ya, makasih banyak. Yang benar dari Allah, yang salah dari sana. Dari ana mohon maaf. Syukran. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.